Shwmae i chi gyd. Fy enw i yw Maethflix y Bardd, a fi wedi teithio trwy'r blynyddoedd mae angen eich help arna i. Ond cyn bo fi'n mynd mewn i hynny, dylai fi weud tipyn bach mwy amdano pwy ydw i a beth yn union yw bardd. Yn syml, bardd yw rhywun sydd yn creu barddoniaeth, caneuon neu straeon, ac sydd hefyd yn eu perfformio nhw i bobl. Ac yn Nghymru, Mae gan beirdd a barddoniaeth lle sanctaidd yn ein hanes ni. Nôl yn y mileniwm cyntaf. Y Celtiaid yw'r enw ni wedi roi i'r bobl oedd yn byw yng Nghymru ar y pryd. Oedden nhw hefyd yn byw dros ledled gorllewin Ewrop. Ac, yn bwysig iawn i'w crefydd, oedd y derwyd. Nawr, ni ddim yn gwybod lot amdano'r derwyd, ond ni yn gwybod oedden nhw'n hoffi pethau fel gwyddoniaeth ac amaethyddiaeth. Ac oedd rhai yn credu bod nhw'n gallu weld mewn i'r dyfodol. Ond un peth o'n nhw ddim yn credu ynddo, roedd ysgrifennu pethau i lawr. Felly, o'n nhw dibynnu ar beirdd fel fi i dysgu a llefaru eu dysgediaethau dros ledled y byd Celtaidd. Ac ni'n lwcus iawn yng Nghymru, cos mae rhai o'i straeon yn dal i bodoli heddiw miloedd o flynyddoedd ar ôl. Un enghraifft o'r straeon yma yw'r Mabinogi. Yn straeon y Mabinogi mae arch-arwyr anhygoel yn mynd ar anturiaethau llawn perygl, brwydro a hud. Archarwyr fel Bendigeidfran y cawr oedd yn gallu cerdded trwy moroedd gan bod e mor fawr. Ei frawd, Efnisian, pwy pob tro oedd e'n mynd yn grac, roedd e'n mynd mor gryf a gant o bobl ac yn dinistrio popeth oedd e'n ei weld, ac archarwyr fel Arawn oedd yn gallu newid ei hunan i edrych fel unrhyw un oedd e moyn. A dyma ble chi'n dod i mewn. Fi moyn i chi dychmygu eich hunain fel beirdd canoloesol, defnyddio y pethau o'ch gwmpas i creu archarwyr newydd sbon. Fi methu aros i glywed be chi'n dod lan efo. Hwyl am y tro, a pob lwc.